Sabi to? Bikil na pod. Oh, sige, time. Sumbag po sa kilid na. Oh! Ayaw lagi padol. Kusgan ka na si Basti. Daon sa makatuon giga kay Basti. Knockdown isa ba lang? Kay Basti score kay Basti. Ido kinong kamot ay kadlok. Madlok man ba? Hawa na yun. Oh, di nakabot si Basti. Pagmuligo hawa. Haba! Good. Jump. Hawa. Hawa! Na! Oh, jump. Galing. Ayaw kumpiyansa kay Basti. Bugat ka nagkinumo. Na, pati sulutin ba diyo? Na! Hawa na yun! Nabinlig kamot! Na, anak mo ning inawayan! Mo kung bagay ba? Oh. Gitin sa Eh. pizza. Gamit ang reach! Gamit ang reach! Na! Tulong ka jump. Ang apir, jump apir. Oh, break. Second round! Ano, ujak na, ano? Mas masig, sumbag! Na! Kilid! Kilid! Bumbahi kilid! Kilid! Hop! Saan to? Ayaw lagi kuan. Unsa man? Unsa man? Gawin mo ba kilid? Kamot. Usok. Jab! Jab! Kombinasyon ba? Kombinasyon. Sige. Side ayon kay para dili siya kakuan si mo. Side. Unsa man mo talikod man? Ay talikod. May gani di ka sumbagon basti. Bagong nga ni basti na. Ayaw talikod. Binlig jab. Side na yun. Na. Nagrason yung bata. Oy. Binlig hook. Mahal bilhin na ni Superman. Wala eh, Superman. Mira, kamu na sunod. Ay, bulldozer. Mira. Ayaw na kinako. Wala nang imong kwan. Atras. Side lagi ka mag-atras. Ayaw straight atras kay maabtan ka. Layo ag ikpot oy. Isa lang ka step. Side ba? Side ang atras. Ayaw atras ug straight. Side step. Puro lang ka ulo. Walay lawas. Okay, last round. Na, tukod ng kamot pero di siya kabot. Itukod.
Sudlan og balibo. Oh, unsa man? Magigo na sudlan. Sudlan og pum, fights. Bombay kilid. Kombinasyon kilid ba? Ayaw puro ulo lang tanan. Sudli, pasudlig lawas. Ah. Sige. Superman versus Plastic Man. No, ito na. Atras. Plastic Man and Na. Binlig hook. Mag-apas binlig hook na. Sus. Tumihok matuyok man. Superman. Oy, baging man mo, sparring man mo. Off break. Tengah. Yes, man mo, sparring. Yes, bato man ang kuhan. Sa karon may pulis meron. Oh, sige. Ikaw soy, kuha na to imong kani birat-birat imong kamot. Sam na basti nung duha man ang kamot kuan. Isa lang i-jab ba jab. Hindi mo na mao. Sam na. Isa lang. Kung i-jab mo isa lang kamot. Oh, 29 seconds. Sige, sige, sige. Tara na. Tara. Ayaw, atras lagi street. Minarunong mo na yung mulong. Tanawa basta, ayaw palayo ko basta, ayaw sing puntos. Time. Time na.